Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Neytan kaxsi kataatatantu bukuyu dagi mas xassa. Togorri la bera kini baado habba Ismaacil Cumar Geelle, togorri marsu ella xabbut ak makteni fakut abwam. Mandurke maaliya malaka asakuna Ciinah temite caalam bankili hetti kini yellenin firma kini yelleni yenenim. Abuk sugtenim dagi mas xassa dagadi fakutui arasi dagu. Baado habba Ismaacil Cumar Geelle bera kinu kini fakot kini abwama to arxi togorri poru fakot kini bera takku waytamai. Tuh taga badate buliki te sabbi kini tokkil masa kini tabar kini geytintamai. Xamas sacda ki kamil xummat kini tokkil geytintamai to dagul gaxa kini iraacinu. Afaxa gida kesi tal kubit malak Maxmud Cali Yusuf Ciinah towlatih abbak xigida sacalayan Cang Yusuf waxatka kiya macardi irgalli tamadda fina kini yellim. Tokke dedde walaleni mina mabaado fantara waytalu kabtoki cala kini Ciinah kega buti fanal mangu tamasi talih abanah tu harxih tirengitai. Bar salih tana naba marsuhu disnih tamaya cusba kafin booduhu tamat degeytimana tuhu kalah reysa kuna Ciinah kabaddi candi madabba fakelunuhu tu madabba daltan uminiti taban kusiti kaddaxatu akkeli edde tu xudrum afaxa gida kitalu kubit malake. Ciinah ka afaxa gida wazarataha Afrikaha duwalih tama gidisah tan madabih dirikter Lin Cong tanaya afaxa gidaha tamali madabak xigida sacalayan Yong Tau ke kalaha mangu mas'uleni ka waqlisi tukuli afaxa gida wazarata mas'ulen edde sugti. Afaxa gida kitalu kubit malak Maxmud Cali Yusuf imiti miri fuxla Ciinah kega buti fani fantarawat kini yabim. Gouvernement djiboutien et en mon nom propre. Kadda carafi kadda kunnaba ni rasulu sin arxibisnamai Gabuti cicbi xukumat ke nimi gacala arxibasini karxiyi ni rasulu. Gabuti ke Ciinah fani fantara waytawai illa xabusanu ta digga ke macara ay sugiyasiyi. Ciinah ka afaxa gidaha malakak naarsi xigida saclubu ku dowla tabna tamal nih abtah tanna waqlisiya nabamna sugutih kul saligadda sinin gaxisnayi. Isin nih abtan xatuk gidaka rasul mangu makkunu ifukuni inki harax dagtih tu tamat kaktanih tu harxihi Bibliothèque Nationale kireti illaba madabih disnit edde yanini ke kalaha araxat haynama edde tanim caddoysi. Ni xukumata Ciinah dowlat tetiha abana mala rasul aban tama dadal edde yani nabama rufuni haytah ni ta abtah tanna xatukuyo ayuntah faddim tamaka maacidda ke dabaca xaddalu inkih kenih abtamal gaddagiyayi. Namarasi fanala yan tama ke ittaluku abiti ay suku uyaysimi caagidnayi. Ilyas Musa Dawale tasakinu kusitinge firma kini lih yellem caalam bankihi Banque Mondiale rigi hatana akini tama firma fanat kakta kem Ilyas Musa Dawale ki atu seki caalam bankihi abba ni rasul egeytimi akini. Mali wadala sitinge kakhenima 4 milyar hi laqo kini Jibuti laqo toho koran xagida wagi tamal akini tama kada rakake te koran xagida afarak hanamai ayuntak manoba geydinta kul sabasisanamai rakakaiteki cunda mandara geytintahen maraha koran ah mangihi geysisanamai toho ku faranama cundama kaftar geytintahen ayunta inayta mandar fana guranamaka kengo bulilekeni yaysedenim kini. Tokkila tu sek caalam banki abba yaabih yaabih marxulu tasakuni lihnan sitinge firma ayunta kadartu dekilim alelim caddose toh koran xagida afarak hanama akini. Tokkele yabtun Jibuti ki edede isala haynu ya Jaamac Cali Geelle ekini. Tokke Jaamac Cali Geelle edde yaabih marxulu tasaku kadda ayro kini iyemi tu arxiyi. Koran xagida afarak hanamala inayta mandarkiya daraka kaytinin kihkeni. Toh koran xagida ayuntaka manobagedintu kul sabasi sonuf kadu lego bulkeni le racana hinata mandar fanyamatin miki lego bulilikin koran xagida ken geysisanam kini tasaku sitinge firma kini caalam banki lih kaxaynem kini iyem. Mandurke maaliya malak Ilyas Musa Dawale kini tokkil dawasnimi tu sitinge firma ya teke hiyala usku nirgaxsimi. Tasa kutakkini caalam bankindih indendihnana firma la 2.4 milyar kam utakke tanim maali sitingey kuuran ittama edi cabun wana haynih micinna la tikkey tama firma kuuran barsa lixabu taffan geddu waytah. Nama geruh idi taamitil unun haraka balbala makaftala kuuran illi aysisin maknaya baanuh Ismail Cumar Gelle fukkunih bixat gaxana makiniyeh nammi haka damman darit ergeytimah yammarah kuuran warasha elele wayta dhayusanama akinnih rasi bisu marxu edinannuh nanikeli caawid dara ayunti elegeytiminani keli nurig yami hadaf akiniyeh tama sitingey firmaka gira karax dhaksinum. Caalamala teknoloji makkoke maggukini daffina sanatala inkadda kax cabanama yatu daffina adata manggunkini di olalanam Anjuwan hamsakta bankinamih Geneva magaalalkini fakkimtih tanimi tama maguynaka hadaf dhaagitelu xaagidake teknoloji xaagida sitata tabisaka raagah yanna dadala rax dhaksanamay maguynaka bixa abtam ITEI, UNESCO, PNUD, OMS, ONU, SNUiD ke galli muru kinni tama maguynaka giraka dhisusa dhaagu sittah tabisaka todde taninih dhaagu sittah axwaka 60 fanala lunuh yanina fantaaraw diggahana candafi bahsisanama tematenim kinni maguynan Gabuuti lecraka 2013malakah yanna Cabdi Yusuf suge ede suge macalli irgaf waxad kinni sugeremiya tunkila kaaduna kulli dhisusa hafkiyanih yanna mari kutba yaxini sinit xeltamat yaabenih lunuh yanin mala inkih kinni dhayusinih yaninim. Tama malakah yan Xasan Idris Samire kinni tama gufre kinni Geneva magaala kinni ili egeytimamaya tu harxi caalam magunay boorki laxayta hadda takke iya kinni Conférence internationale du travail disitata maguna kinni idi yangelemi tokkil anuku angaraw kinni lih yelemi directeur hiniwiya OIT Sacalat kinni angaraw lih yelemi Guy Ruder kinni angaraw lih yelemi tokkil tama xaagida daddomem kinni walal kene kelle i kulsemi to angaraw tunah kaadu OIT ka bahniwiya kinni dhabam tunah kaadu rufuka haytem kinni malakat yangorem kinni warsemi ye to hinkehi caalam maguna tama xaagida ogitamal kinni Geneva magaal akka kusutetan maguna kinni idi yangeleme. Ayunti xaagidah malakah tah Muna Cusmaan Aadan fuxatkak anuku biro Sacuudiyaka rubenih yanina maacidi xatukini tabsakak cabenime tuh Malik Salmaan bin Cabdulcaziiz kulli sanat rubah yanna maacidi xatukini tuh tekkitanna cafayda Sacuudiya hafaka Gabuuti lawlaytuyan Cabdulcaziiz bin Cabdallah addatkak anuku diini xaagidah madabi aacisinah yanna Sheekh Cabdurabu Axmad Xakmi ede suge Malik Salmaan bin Cabdulcaziiz lih yanna mala ni xukuumata arxat haytehtanna mala talawimtah tuh buulat yanih yanih marah maacidi xatu cabanama kinni Sacuudiya diini xaagidah madabi aacisini tukil abeh yaabala Malik Salmaan mala tah lixi haytuh sanat iyetanah itaklakala gerisanama tamaha kaadafa buulaystah yammarah xatanama kinni maxatusi caksi yemihi ayunti xaagidah wasaarata ciki waadulududu haytam gerisama sinih cabanamaka taysimatanaye alfi buraha maraya inkih yasami kinni tama maacidi xatukah cabenih tabsinih yaninim. Dhaagul cumbal kinni kaarxoksina bera fakot kinni takwe tama tu harxi togoori boru fakot kinni baaruh abba Ismail Cumar Gelle kinni to fakot kinni abelemiye Battal Xayib Uli ke tasabi hedda kinni tokkil masah kinni egetin tama Saada Axmed ke Kaamil Xumed kinni tokkil tanimi firiku Saada Axmed. Assalaamu calaykum. Gadda geya maxamike gumacaciki abar ellenannom togorri furdah magaalalkini tuh maxay ittikin sintekeki tuh kah kinnimi sanat 1406 marsusa waadulu nabam ayti geddoluktenehtan magaalakinni toodaban ya cusbusonuhu bera taarikhi ractu waytahtan cafayda togorili cusba boruh fukochkinni abelonumuy tama cusba marsoyu cado furdah ayunti nabam asadherak sugehiya baadho habba Ismail Cumar Gelle kinni bera fokot takkel kaka abeleme. Tama fursatak gedhaka togorrirakakaya ma durgitala ma fudhottani iyanamkinni tanimi tama dhaagi hadda fokotaha gubal Kaamil kinni nehdhayosenem. Tugurri furda nabnah 1300 kilometr kari takke ayyunti 100000 kabba kinikah. Tugurri rakakay Jibutik dagahmut raacah aki cadak kaadu tunnah Etiyopyak ayrma Cali Gambi kinni eddi raacamay Eritreyak tunnah kaadu dagahmut raacah. Cayyuy tunnah ayrma Cali Gambi kinni kaadu kak eddi raactamay daxil tugaca ittek cartake daxil Siidle Gambi kinni kaadu kak eddi raacam Badle Gambi kinnuk. Ta rakakay tunnah cado magaalal yaadigeni ayyuntak mangi tunnah kaadu ina elle kak gaytimam magaala kinni. Tama magaalay cado magaala kinnuk maggo kel kurrunta tuh adxih maggo makaftut kinni lemiy, randay, durray, cadayluy, kadda wecmal yaadigeni Laq Casal. Laq Casal tunnah Gabbile Gambi kinni eddi raacamay akat tuh kaadu ina day garbuy Ayti Goddolele tunnah kaadu ina ardi gaddalinu kinni lem. Tugurri rakakay ambuk yambe tuh kaadu tugurri marsuy taway gabakaltih kak gidaana kabuko tani hinnamay tugurri balxu yasgalle. Yan gitah tugactek maddur caagi daake ayyuntak manubbagih dinto aysiisak aysi. Rakaka kinni. Xiggilak tugurri adaadu kinni elle tabennamuy, tugurri fiiruk rakaka kinni, kadda taarix lem andar kinni, malxina masgidke, malxina kabuurala Ayti Goddoleh tan magaala kinni, tama taarix ah gubala kaamilik sitalle habbenno. Tugurri furda nabnah 1300 kilometr kari takke ayyunti 100000 kabba kinikah. Tugurri rakakay Jibutik dagahmut raacah aki cadak kaadu tunnah Etiyopyak ayrma Cali Gambi kinni eddi raacamay Eritreyak tunnah kaadu dagahmut raacah. Cayyuy Tuhka daagi cidmol kah adxuk sugnennaha tugurri rakakay dumi dabaanalelle marsuusa magaalal timiddigehtan magaala kinnihimmay tuh ma waktiktene, magide yakehyan wakti kinni kak beetemi ella cabolu tama mece daban mannat cabe iyaanam kinni tanimi tama essiroorah gacsa kaaduna ah gubala Kaamil Cummad kinni nehdayo selem. Yaadige marsoy Ayti Hobbale kinni. Tama marso 1400 sanat yanehyan wakti maggo diyye kinni culak tanimi tuh Etiyopya giddahtan diyye tamakki kinni elle obak sugte. Iraaqay, Hindiyay, Yamanay, maggo baado kinni Carab baado kaadu kak amaatuk sugte. Tama diyye edda amaatuk sugte dawaanik kinni, dawaanik tasaako tugurril udeh yani Jibuuti ke tugurri fan kinni edde taamita. Tamakkek bool yakkehyan gaala kinni aarrok sugenim ayruluy tama gaali baabur manannay ibah gaala kinni edde biyak yinenim. Cagda kak yanehyanin sara Hindiyak tamakki kinni ibaahak sugenimiy tirfi waadul Etiyopyalli kaddam kinni taamitak sugim tugurri mariy baado habba reedehyan wacdi tama marsuka cusbo wudul haanah ya cusbu seeni farakka haanamih mala kinni abeh yanim tolle sugtinna aydaadi taadigehtan tugurri kasni kaaduna itali hanka. Xabshak dak sugeeni, Xabshak Carab baadoy dawaanik sugeeni, dawaanik biyak sugeeni, oo dawaanikiki ilaa Masr gerak sugeeni. Kulli baado safarak sugeeni, kadda dawaanik sugeeni. Tokka kamaate wacdina buna duye baha sugeeni, woo baado kuwi Carab baado duye bahana, a duye Xabsha biya. Tugurri ke Etiyopya fanata, asaakin cilaaqaat yanin, abban wa jaddan, tuutami, Etiyopya 400 semi tugurri. Tugurri dawaanik baha yanimi, ark bilahan duye kinni wayya ak biyak sugeeni. Arho Ankobar biyak sugeeni, ak biyan duye. Waan ko boorra kumin kadda biyak sugeeni. Tamah tugurri rakaakeyaka dumi taariixik sugte, tawayah tugactiki tugurri macay, tugurri rakaakey kaddam dadle, cusba kadda marsuusah disne elle tekke, tama pooruh tugactek kaaduna edde aben disneke, addak lenna caasimataltan marsuusat kinni missowtamay, aki cadaka ummuna habba Usmaacul Cumar Gelle, tama carle cusba marsuh may fakkana, sanat 2010 ke namme aha Desembar alsa kinni kakabemi tokke takke maxay koona sanat kinni kaaduna kak nannamuy tawa yaha elle xabbot kinni kak maktenimi elle xabbot makteni gamadal tawa tama porxeelanna aha gobal sittalli ablenno. Sinineeki cuggaani baado dagiti waadullu yasgalliinim tadduumi tan siyaasa gidaak araxa addakti. Tama marsuttu bal cuggitay ilaa maqali gidah iyya kinni dakbaanamay Itiyobbiyak baahan duyyeeki tet fanah biyan duyyek abda tama gitaka gaxili. Baado habbaka hadafa Jibuuti tirfi waadu keemirrayti waadullu magalalla abaanam kinni Afrikalay taway tama marsuh tugaxtek maddur dadalaha Jibuutiki tagurri rakaakal inki kadda atuddici allili. Tokkelle Jibuuti hummunu habbah yan Ismaacille Cumar Geelle eddi yaabeh yanna madxulu tama marsu tagurri marsu dumaak aydaaduluk sugteh tan marsu okinnim kassiseh 400 sanata kakananna dabaanaak tagurri marsu taamitak sugteh adxeh Itiyobbiyak baahaanah yanin laxke duyyetellimmuh teetik tatrusak sugeenim kinni kassisim baaduh abbay taway tooluk sugteh tan aydaadu tama marsuh gaxsuun kinnim warsi tama disni kaha adxeh cusba marsu kaha adisini. Tagurri tunnah kaaduuna mici makniyata raacam warsih toh adxih Casabadki Hindubbadaka maglallat raacaah tirfi saami leh yanna rakaakay akinnim caddoysi. Tunnah kaadu kulli sanata tama marsuku 4 milyoonih tunni kamu takkeh tan duyye tabelim kinni yasxisi. Tama marsuh disnih tugaxtik manguwaadul maddur dadalah kadda tuddici allili toh kulli rakaakayah le saami dadlisaanam tadduumih tan siyaasaak gidaak kinni cukuumata tama marsuh disni tuyfukkunimiy taama sinnal saduh yan gaxalloonuh kadda tuddici allili tama marsu tagurri rakaakayihi ayyuntaha. Toh adxih dokkeeraataka 500 kamu eddi taami tilih kalah tunnah kaaduuna 1000 kamu yakkeh yanna cundaaniiti kaadu taama eddi geelimit yaabanna tama marsul. Tokkelle rakaakay miglisih abbah yan Cumar Xuseeni kabnih nandaagu sitalli abbe. Saaku baaru habba Ismaacil Cumar Geelle takkeenih fanah amaatinnaanih wacdi tagurri maru xayri girossiinih yani nekar cugsuge. Ta saaktuuhimi inkihnih cadduute tan bulleemi. Tagurru taama dalile. Baaru laqqu kak culile. Taha tagurriki madduruku naharsi lubbi namma gabak hagraaysaanam fadintah, edde soolaanam fadintah, karkaraw xabaay, gulguluh gaxaay, taama fan ufkuna. Jibuuti Afrikaka culmeynat ractaah cukuumat marsu keegidittet abta disni maddurki tirfi dadalah kadda tuddici allili. Asaaku naharsaddah tagurru cusba paarulu naharsi markabaha culmaha cafayda kinni tasaaku takkel garseenim. Tama markabaha tugaxtiki Rent Sea One kinni dhicisittamay tah kaaduuna naharsaddaha tagurri rakaakayih paaruh fanhaysitahtan kadda markabba kinni. Tama cafayday tasaakuna kaaduuna takkel massuseheenihiyat tengelemi tagurri préfet yanna Cabdulmalik Maxammad Banootay tunnaha rakaaka miglisih abbah yanna Cumar Xuseeni mase kaddali tagurri dardaray agata, tagurri candiki agata abbah yanna Shaxem Dawuudu tunnaha gabcasa mara macu kinni tama cafayda tasaaku takkeli naharsaddaha naharsi markabaya tagurru cusba paaruh fanhaysitaha cafaydat yangeleenim. Tama markabaha tugaxtiki kaddahtan markabay naharsaddaha fan tagurri haysitta kinnihi itoh kaaduuna tagurri ayyuntaki masuuleenin inkihi edde sukuuteenihyanin cafayda kinni macu kinni edde yangeleenim. Buuc kan kan. Tokkele xiggilak tawaya togorri rakaakayat yabneh marsot kaaduna yabneh immaya tama cusba marso cidat 6 waadul maafrot gexele iyaanam kinni tanimi togorri rakaakayah kaaduna maacuddic allele iyaanam tanimi akki cađaka cado furda duwi marxalatak taway teerre kadda huteelatke mango carwowi disne elleyu fukkineenih yanin magaala kinni tama đaageh adda fokot aha gobala Kaamil Xammad kinneneh đayyo selem. Gadda keysa cada đaagi adda massah nihtat russahaytemihi togorrihi taway raaciyan đaaguna Independent kekki Sucuudiyaha fakka gabuti lawlaytu yan Cabdulcaziiz bin Cabdalla kinni yimnete mari fuuxalla yabteh tanimi ya Sucuudiya texehtan axwata sukabiya yaaba sitaniha beno. Ha awlayti tokkili yabeh yan yaabala Sucuudiya ke gabuti fanal yan fantađawa giđaka sittali habantamay ayyunti katyaxtedimi tabsaanamat kaddan tanim kinnim cadduysi. Gabuti kenih abtahtanna xatuk giđaka mango giđuhtanna taamati talih abaanama kassiseh ayyunti kaaduna muxtagakak yanemi sisikukken elelisaanah maaciddatakka ya fađi kabuko tamaatehtan xatu takkemihi kenih abaanamaka wadir arxiwaanam kinni kassisim. Sucuudiha awlaytuh yana Cabdulcaziiz bin Cabdalla Al Dawudu tannahtanna ayrulu yabutih ayyunta fađaanama kenilih sollaye muxtagakak yanemi kenih tabisaye fađimitam kenih yaxeenemiki naba ma'ruufukin hayta namma dooliti fanal yan fantađawke ittaluko abtuk giđaka araxđaktitiya kinnima ađuguku tittalih abaanamaka wadir arxiwaanah aysuk ayselunum kinni cadduysim sinnili cađag. Muna Cusmaan Adan kinni tokkel yabtemi sitalih abenno. Kihayta dawlat sirriki hayi Sucuudiyaha awlayti kenil tabseh yana maaciddi xatu naba ma'ruufukin haytama caddusi. Taway kenil tabsinih yanina xatuko giđaka ayyuntay gabadaginalih masaarifkah yaxuunwaanah naba muxtagakak yani anficilima warisi. Gabuti ke Riyaada fanal yan fantađawke ittaluko abtuk giđaka ayyuntah abaanamak wadir arxiwaanah ayyunti amul yangit baabinat kuusitaanamat lowimtahtan abtukinnima kassisitah. Ayyunti xagida abtahtanna dawlata sirritiki haye tannahtan taama kenilih abteh ayyunta fađintamaka maacidda ya mango giđuhtan xatu kenih abtahtanna Sucuudiyaha awlaytih madabaka kulsaligadda kinni sinih gexisnahittim ayyuntaha taysimanuy fađintah muxtagakak yanemi kenih tabisnaamal nih abtaanahtanin waklisiyatti. Rasa oktona calan đaagu fankinni itabennamuyu calan đaagu tugaxateki Amerika namatu cadli xara Donald Trump Islam barođa besugeyha nama catta kin kaakexnenim kinni yaabana yasihan đaagu Cali Axmad kinni abenno. Amerika ka San Francisco konama hayto xađa Donald Trump muslimiini kelli xabaadhulu beema catta xininihiy tama xaagidi sidu haytoh cadli xađala tabsini. To Somaliyay, Afganistanay, Yamanay, Iranay, Suriya eddegeytimtahtanna baadhoodha kinni. Lixalsa kanan saakinni Donald Trump tama macatta beeh yanimiy sabab kakka usukko arxih tama baadhok wayyelisah tamaatemitte yaabeh yaneh tawayya. Ingilizit gano migdiyekke gamadalla Twitter li yutkubeh yanna dhaagulu kataraktanihtan baadhoodha safar oggolaanama fađimta iyyeh yaneh to madxo gidhaak kinni garkura tama madca suulisamattimiitimi toh Amerika madcal baadhol sinam badhsaanam kalaataka atanime caddoysine. Abri daagoko sini maso sinen tamini kittade nikatatenimih kulsali gaddagiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.